Grüessech mitenand, i wett üch da gern vorlese Psalme uf Bärndütsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 39, e Psalm vom David. I ha mer gseit, i wott Acht gä uf mi Wäg, dass i mi nit versündige mit mir Zunge. I wott mim Mul es Halfter alege, sobald e Gottlose i mir Nähi isch. Stumm und still bin i gsi, ha gschwiege, ohni Glück. Mini Schmerze werde gäng stärcher. Heiss isch es mir wurde um z'Herz. Es Füür het glüejet i mir inn. I ha nit anders chönne als rede. Due mir mis Ändi z'wüsse, Herr, und z'Mäss vo mine Tage, dass i igseh, wie vergänglich i bi. Lue, mini Tage hesch du nume handbreit gmacht. Mi Lebeszit isch wie nüt vor dir. Es Hüchli isch der Mönsch, gäb wie fest er da steht. Wie ne Schatte geht der Mann si Wäg. Für Nütigs macht er Lärme. Er schleift Sache a d'Hüfe und weiss nit, wem's eigentlich wird z'gut chom. Und i, Herr, uf was warte ig? Mi ganzi Hoffnig gilt dir. Rett mi vor alne mine Sünde. Mach nit, dass d'Löle sech lustig mache über mi. I blieb itz stumm und tue z'Mul nümme uf. Du machsch es jetzt für mi. Nimm die Plag vo mir weg. I vergange unter der Wucht vo dir Hand. Schwer strafsch du der Mönsch wäg nere Schuld. Wie ne Schabe verdrücksch du si Pracht. Ja, es Hüchli isch der Mönsch. Los uf mis Gebet, Herr, tue d'Ohren uf für mis Brüele. Schwieg nit, wenn mir d'Träne abelaufe. I weiss, i bi meh als e Frömde für di. E Hintersäß wie alli mini Vorfahre. So lueg eweg vor mir, de kann i wieder fröhlich werde, bevor i dervo muess und nümme meh bi.